Yes, tá big fast ré. Mac, tá do ville. Ah well, se chuid fá cleachtan sé bampra. Níos mú. Cepa? Go go mé tú do chalín sefyd. O ie, chwi ná tá a fécha go leir glantasir. Ní be tá a fáci. O ja, ché trín bocht. Cyd a fes fáci. Lefiún? Och, na'r art was go euros. Sin 1.5 faoin chuchéad mar hapla. O, yn anam day, Mac. So, cyd canstol? Níl is sam gofol. Ah, come on, Denise, term led. Cyd fi 2002 State of the Art mark. Beidir? No, Caribbean Cruise. Beidir é. No, cyd fi Mansion Moor Hall in Merville Hills le Aliens Nava. Definitely not. Ac Mac, you know, ní chor a géile nó charfad. Tá cinnethe mór le déanamh am. Nach digan tú sin. Tinker. Expand on niet te laten heen, alright? Dan moet je maar jouw dus de skeeltje first. Maar je jammer dus. Blijf nu wagen. Wait. Oh, Bhil na rúpa le tána nach ná calculator a seo. Aró sé punt go dtí euros go dtí punt. Puntce, och, do nuí. All right, fit. Tá sé munis. Right. Tá bron ar an puisin in si stór. Seo íd de hinseil. Slám. Nes bháide, Tá go dtíireach sin ní heáin sin seilha me stór. Níl beh slamach déhí híl. Far gon chaí an chusin plí seach mór. Hen dochar, lá agaí. Lá má. Feidir. Rá euro agus chuúg cent déag. Céfeh a sin sa seannaid git. Ó, go go dtí fáide mór. Just mó hí an ggóil dainte a cabhad ar a medalú. Tás go a spítar a tam na runtáid. Bíad Harris go híle. Leidacht hall ícéir go salíochta. Go dé mai bh cá láta fa tú dacabí. Bhfuil í le cóisiim ríhéad. Gumpers a daoine eile mun sin. Brealar Joe Seine. Si áráid túil? Bhfuil níl mar a hálín se. Níl láh creasí suas a gart fós. Caiisiú le steach a ríiste nosfuide le tastal fulla eileáil. Ar an crétar. Tá bhí sé Joe a chud slí chu a fada mar a cuaic go hochtú sin. Cé, sinad? Sta dóid anna. Ach tá Joe Seine bháidir chinaltas, bháidir chnesta, nílach sí léidir sin go Joe. Tí an dochtarí sinad. Bhí sé an bhá go bhharnaí. Gus breanna tar a bhíar sin. Ná réimi sí sin le héí de as dag sí páiste na dia. Tí an ceapú do gháinrátead. Réanos, bhí sumsgur sinad ancheanta go cholaghna. Ach ceirt hí leis ceartach ar a roiine. Ha? Ní clúice. Bondanna teanna. Caimi sin mocht feice me sib. Tá sé déna go bháin ba gur a dúsin. Shrinke tú ní dochtar. Wel o archwys, hen affer gyda'r redneck hwlwb siw wyl. O, yn ten redneck ecym sy'n o'ch hwyn. I chwrdd am hwn y siw o'ch. Sgwyddi, yn y siwm, cytwyn jab nhw sio. O, sgwbro gyda sio. Tog eisiau taml i hych dys i gart ar ystoi. Ac gwyddi nes, a ni hiel yn siasyn sgwtw gael i gael i ysna teip yn ygys yn alyn sy'n gwyddi. Ar yn il, ac o'r yn ti gen eisiau mae hys brisio hogal agos taml chaf, wel, just ig bran o'r yn sel. O, mwys yw man am yr agwyd mae'n iart o'n bod eisiau nhw'n hwsti hi. Ac gwyddi, os yn caint i, caffon ach wyson ta twnio siach o'r gystal. Ne hyn o'ch i'r carg o'ch chi'n siwyn? Wel, is rwyd nhw'n am y fe gobri job mar sy'n y digan tu. So, bi'n ar am hogal a range strategic thinking a yna. O, bi'n ma ba. O, ti'n gymryd siwyn. Wel, an rwyd yta an ag wyl me geri stil banstiach da arbet fwy lahar. A mwys yw man am wach dach me se esgais steile. O, aros y diwr anna. A ni has ti'n wen me fe roi un. Biar am sy'n dini sprag o'ch an aibre. Siach ys i dy charfi chos. O, wach be se edrych. Ah, nach ys fetur ei yna. Biar am sy'n gyda'r i trori ffornio ar ym siach ys Spanish dor. Wydyn nes ymwach yswag, ta magus mag o'n. A choed i pyd yn ys. Ni fel arall i fedd chyd maidi y plid o'r teig. Tog mwyn, se sy'n. O ia, wyl cydda sio. Hostig mesol gandawd. Tis, ta cwmyn nhw ar hw? Wel i fe cydwys yn ys. Ni'n mes madig lotoloi ni wyr rwyd y taco. A nach môr yn oeri, edrych nhw'n mors na fe catir y traw, ha? Sians gorchal dyn y cynchyd. Ti'n mynd rasig yn pobyd. Dwi'n siŵr rasig trosyn. Mwys i rhan na chwyd siach o'r eich, mwyn chwpl pwntio nhw ta am chahell na har y gawnt rhaid i. Ah, sy'n yn sbyrd y heimys.
Well, I know most testing on Gwikin, Kechin Ebron correspondence just loose, huh? Cínte agus fáilte. Brahan sé an psychology bhfuil sad a héimis. Ah, mas go wedi dir. Psychology mo húni da. Tá sean charam san gáil hinnig, tá sí head cíanna déanana gúnaí baintse. nó gúnaí debs nó even na ball gáin hain fiú. Tá nach heine a hagrin tú. Ge nabach áir a gur míle magad. Get hen glú char deach teanú méid. Bhfuil chuníirnear be meil sí go céirí gan cupla seachtain. Go céirí be. Né tálaí an Carol am leúna fiochaach. Sa tá tú cinhir cinnteáir de mar sin stoi. Sinnéistor. Cinnteáir de dínte a beidir tú? Haia Katrina, chunsa Jo? After réil sa be? Go leisce? Bhfuil sin godíra go bhí gist am áire. Seir beidir go bin nach chaá a faoían. An sean a táhachttaí fi sa beidir bhí go mechail hórta na cheartta do lámór. A fiar a chatína. Ve me choú le? Ar mar gúna banna sé táid gaiint. Ó, do gún na baintse be. Bin an as tá áir sídí na leinte se. Seachas bheith duna de job begart. Go leisce? Din tú cín a gúnaí go le chud cuaí hé mar fríomh aimime nach nnean. Éist Katrina, aine ag bhfuil ana cuam tás acu méid cuam ad lecham le chuideair. Nis chum cóirlearthú agus an sin tá sé fuhéin lecha leis an cóirla chéine, ach munan lechan siad leis an ggóirla ní féad am carú le. Agus nach chu sé mí professionanta, a bheith caiint fi átíh mó an surgery a rochtúr. Madring bháil a bheith geisteach le. Ó nanam dé Katrina. Agus a réchaí, ní féidir chu le aib leis le prescription a rochtúr. Níl bheith méid solution ná na gúnaí, seachas béidir ar gún na baintse. Móda chuntas radio mar stelle. So má dhéanana tos an chéad shift an seachtain seo an pabba oscailtear maidin. Agus an sin is féidir le Angela agus mé héana a bheith an seo gam lón ar airann sé go nóach. Níl gá gún léir a bheith seán tamar fad. Agus an sin is féidir le Denise heachtas teach sa tróna. Has doch bardi Guinness a trepal? A tá sáid cabhad siad. Ó, agus an sin le de heile haig tá an tarlá le scúba. Agus na báir le glanúá réir. An bhfuil inis. So nuair atá tú réid éta sinna dhéanana chumá, seo. Agus be mar fannas in óstan na gáil be an díal go dtí dúnach. Bú a cinn special a tar bhhail? Tá, Calfran sa ben a cinint? sais. Bhil an dhéanana seú go te Danielón míon bí sin plí sinnéine. Se bhhar nach mé martá sa lepa luxuríon seo. Agus tú hé go mar fanpará chuile láíomh? Idir sta bháidir in sé Daniel. Néiríon bór le a tóra réchaí. Haáire. Nancy! Chuid de tháinig tú de seán airmáin? Áin is tíireach. Agus le é líb. De bhí sé th bar a bháire an smuoine a bhí Daniel, tá sé an tuiscinach daríire. Bhfuil is gur an tíirecha de me se leis an nach cháir leanú mé docha. No, de bhí bheith caiint leis níos luéir a bhin. Ní sam cis plent, tá g máí sé léide bechom. Bhfuil be mé héna goisteach go galibhar bála castal leis sa le múlann sé bóthir go blach lia. Níl sam ceáú te teachta nó a ríiste daí. Ó ní plúd a leid am bhhaire, gan dat buinn se leis an opair. Tiigim. Hi. Hinnéad, ar canna river a fón pócan nach chéirt. Ní dhéile mé? Well, an trí tú héine in seir a fón héine. Mar éon ó líim sé ar bín sé móchtaíige. Clá? Hi, Connor. Yeah. Golle, bhí Tommy géirí teachtart. No, tá sin se necilm. Leir crina. Ok, Jeremy sin leis. Slán. Seanna gnóch. An gnóch. Gidí mi sé hachant. Sílam ghfuil spás a tas nóhaid. Agus idir a dálín, tá an ghrán ag garm. Tom, níl an ghrán ag gart. Tá mé cínte go sin. So tá hééis leir leis bhfuil. Well, níl salman lín sé leirteir, bhí sé anna hostach. So sé rágóil sé hart edrin? Beidir go mar dit leir leis héin fa sin. Agus leirón, tá bhreagrá sin fón.
Bhí ré héad. Ní go mé seo. Níor thura taidir me héna agus Jack. Tom, tás aga go má cé có insecure atá Conor. Sa rénos, ceapan sé nach bhfuil tú héon cínte faoi céir táhaid. Well, tá mé cinsin ar heúim gur mar seo leis rudaí. Caith mé leir leis. Tá mi sé hosa thuint ar an deamagó. Stolinn bhfuil an ceart agad. Tom, úlas agad céir táhaid. Well, tá sé deas amachta san náfraigh tomulta scaidí. Tá rud a gin special tá faoin mhaige. Tá se na tána cear go leor. Tá. Fuair ach gur bíon aige an tainú, de bhís annach fad bhí mar hála London. Taon rud. Well, inis. Agus teasan nó ansúlar costroch an fáir éile excesses na híire, eh? Arálta san mar sinna ré. Dehinn arál tú mar le dáhhainir in na hí. No, Sheila, dul ná bhd ní smúna sin. Ó talú an san na rá baréit ar cibí. Yes, sáin an tanama Hey, tá tú chu nervhíiseach sin. Ar henne má chuine san nas nóhaintí seo helibí. Sheila, cad í anas bhaid leat? Hai. Sa sana bhta ceacha leor, ní garí sa sí. No, tá tá, ná ní lánach an siúlad costrá agus an téirúr. Well, hí gin haltaí heag an áirt fan John na blianúre. Ioi mar se. An smaoine. Brenna gaúach na stíach ga? Well, stoch gur bhéit an fánacht. Aintach. Och, dort meile Marcus go mas go dó. Ach, den níos an bás. So? Os feit le trú a bíon agus tú hain. Yeah, ach... Ach, ceird? Well, tá me géirí takeíocht do horco. Takeíocht? Well, ní dó an bhfuil se tasta bhain na táta. Níos is buchail mór a Marcus leis. Yeah, suppose... You know, tá sé bhád níos fearr ag job na mar ceap mé. Tá sé ná chuile a dhéana. Ceach íor chuilerad? Ó, tá sát. No, nílas, inis chum. Well, tá sé ná daoine láh seo. Sníl peoch agla ar ribhaig, ná Angelach an éard. Ó, ní narmsa. Ar mé go rá. No, ní ruirt. Chud is átain rud is fearr faoi. No, nílas, go dain. Hello? Oh, hi, Marcus. Perfect. No, sinna go ddíach chun rud ceart le duine. Hí lá go rugú a bobthú. Yeah, be man sin taobhiste go dhéan nóid? All right. Hasta la vista. So anyway, bhí tú rá, an rud a sáfaí. An trust. An trust? Take an Marcus go chumláin, céir de sprí leis an bhacail trust. Slán. Well, faoiara tá cholarad faoi smacht. Ó sem mula go deorí dí. Agus dearchan am ba an basas de pronto. Well, mar a díh stáci? Óhalúti. Ní nó fiú as chaip. Táteach. Deásta. Iscinna le. Hag ecinn sin agus dean an taling mar stála. Tas.
Céad. Cyntíd dartú a cyntíd an sin léad ar an anam! Stop, tíl forméidir an trá! Is yn siarad ffacal ag ahalmaidir! Síle, stop, madam. Tá sé ginsim na fíide. Bhí me sin sé a trá ar fórsaige. Madam, stop on it. Madam, go nún tra, go nún. Hi. Brandy le hell. Ní bhín ag duine díobh ceá tincear an te déile leis ar síte. Cé tá siúgan seo? A cinál pantomime na blian an nó. Te bharúil. Nachtas an túnteach inine se. Náilta an siscéal de réad ní Marcus. Cáil sé imi? Ag díomháin tás. No, camel art le síle. Denise ná déan breanar atá dóin ar a plátic a bartáisi. Leanna chóirítara. Tá sé réile ha bell na slóisiúrt ar a héin. Sé tuín. Ní chreidem gnéach Marcus rud mar seo. Bhfuil is samú cecht crua a bhúna san síl gohaine. Well, tá go leor bookings ste hanna hí am bheith. Is be me brat bichsat. Look bhíal, ní mar go gobar ar seach ní smúta me, oké? Agus, bes ce chum cepaí gníimach in na méil mas na scéla. Brenna. Tá má sáil gobar ó lún go híine, gahan lei. Ní fiú caca deala sinnom, ní fiú sin. Bhil sní rá má fáil fed up gan heicní mar tá mar rénos. Ní mar chéad éide me bhilesa. Ó, agus, mis let me fií cem plan B taid. Tá go leor plan íon mar hálann se. Éine idir tú. Ja, am haint Denise. Tá go leor táirí is beag sad. Bhí sé sneachta bheith nach chola lá, agus ru mé cin sa nachfuin meach gail agus chunig mu coslan álann seo ó do bhecha. Bhí alla rud a cin decha fér déanam cin. Yeah, with the Ross text message. Ru mé cin sa nachmuid a scéiteáil ar loch. Agus níor mission an bham het ar bh rá second, bhí me titim a cholát. Bé go chunach am a chrocha. Bhí ne a taróí am. Cén bhfuil donach déanam amach rinnos? Á tra go má, tá ban soltas Munich. A ní ceap muil teachta bhile. De rire? Níl sam. Ach, gada, fan an armar dermod. Fan mar bagat. Oh, gomat. Tá sé cool, yeah. Go míle mat. Tá rudí bag mar sin a bháil a cholát sin armman. Má tá? No, is mai, is mai. Ó, bheitá má. Agus mis sé tosa. Is am an nera tú. Agus níl text messages mar chéile. Níl. Níl. Ora. Rianna, tú tá an. Well, cechar a dhearmáin. Bhí sé intach feidir. Ba dear me arú a bháin leat. Bhí pus síos go dtína háda le leid seo láidir tú. Fear. Hey, féidir le chu déile an trúna thugáil sír mas má leat. Tuair me sé an áte. Fair play with your father. Right. Good mat. Báinnig í sása tanúna. Slán. Slán. Did you want to store that, Tom? Oh, Pikachu. Me, him. Did you want some Pokemon? Oh, yeah, very good, yeah. Oh, Brenna. Sin Jack. Keep on me here, Jack. Tada. Tada mi ceart le Jack. Hello, an Dr. Bhfuil. Oh, hi, Orla. Yeah, take him. Yeah, well, by colored colour she's a fopiragum that you can't really milet. Yeah, I guess by Vince Lum freshen. And Jardine, yeah, come on. 3 o'clock? Ain't toch, fik moet je nu. Slaan. Eddie, stop. Níl me géirí stoppa. Nach bhfuilin is. No. Ad bhí tusa mis an ghearmán ag scéal thart a chosláán Snow White, bhí mis sé seasta i misteach ag na pompi ag lína petrol. So, bhí tú cuimdúir mar sin? Ní rom mé ná cuiinú ar tá eile. Hey, dé toch deadúlasteach nó mena be. Ach, Rianna. Brenna, Eddie. Bé mit babysital go Evan rún Jardine. Agus? Well, bén teach an run héin. Agus?
Well, bé mu linn héin ar bheith coppla a chhlaig a leid. Agus is féidir linn árá a dhéanamh an sin? Feice mud. Ran tú sa gáilh béiríomh? No, ní an. Áisna go chuilicin an. Linn snáfa, sána, jacuzzi, chuile hort. Ítach. Well, sin trú go ha me imimh choúisisin ach crinneú bricfásta maidin na marach I molachíide. Ba ceart go bógar a bhúla mar sin. Ah, can tamlína le. Net a héanú do reis go rust an rúna nacht. No, ní bhaid. Tá má fannach le sean charil leo misáil til. Tá mid le na mac gohort chuig an jamarach sa taimhearc. Ah, an taine bas. Éist, ar bhil teach le haid béle sa gáilha bé, am a cinint hin dear seachtainna. So crom mé rud a cinint speisialta. Ba freiile mé sinna dhéanamh, cána bhaid reis. Cho lua inéan agus is féidilam. Cur me léchart? Ba masúil go mór leis. Tá sé mágam sa bheith gemacht? Tú ar go té. Tá. Just móhím go donna faoi hemis. Ce faoú? Bhín antaí ran mar Marcus. Gus nachtí an Marcus go mágur a dal mór nó digan. An maim go dagan. Tá mé hos a chlágan agus stáchas in na hemis, ní faoi sé bí gom lein na ihe. Á tá tú tuairtna mu chead cin go bhsin. Chaú labnachtarráir. Go dtíon daine na marsin. Chaú ús a fáileara. Fáileara? Se. Tusa a tarhaí agus tas gantaí mna faoi gáid. Bhil chaú sníime chu na chámú sin, gus tusa bhil sa túréir. Tá sin forras go leir a ráid? Éisnom san is núna. Tuige siúnach. Is Christian taine bhí. Gus tá sé rá leit nach chu sééis gan leit chu más bhrách. Ach chaú feide bheith. Agus de hen sa hapú. Gus má dhéanaan tu sé sin, beir tú a dhéanú. So go dtí tú réit le hemis? sé tá se rá leit go gaú bheith ús a fáileara le breir moach seo. Chaú sáid chaúdí carta bheith. Sinna fleine bh chamsach mú. So dá plán agad mar sin? Ó gut tá. Gus é mé hénigus na gádaí bheach mu dé múna frisin. Mar talí na ceidir na gádaí far an bíchsaid. Ó labar leit? You know, dúirt mé le go méoh míle murder an muna méoh sé do reis an seo in lethir tar éis a héin. Cilíonn sé sin gohfuil tríúir léig da a chuig nóméid agus tro a second fá agin. Fág le céird. Níle sam. Well, bhí smí amháin agam. Oh God, rinne be Germad lenéis se rála níos luúa lí orla. Orla. Ó an wedding planner, yeah. Gus céir scéal bhí eici? Well, tá cuine agin le hir an Jardín. Ítach? Yeah, tá mé an hásta, tá chuma anna frafisiúnta hé. Yeah, well, leidóid sé sin an brúir tar rénos. Ar ringe. Agus rénos, san nisgúil rudí go raig go brag an lá mhór, beidir go cheartú in smuoin ar cuasaí eile. Cén cuasaí eile? Well, bhí méid smuoin ar Arias an bil. Like, an is tíirech? Uaireanta tugann sé blion omláin airí tarach treis Arias. In áíire? So, má stop am inis. Sean san go mé tarach ag an am se an líonse hagan. Well, wat had de kindje? Ja, Tom. Hey, dan met je karama moe. Als je krijgt, ik maar volzag. Gaat er ook een misdag, ik zag die geriedische plantje natuurlijk. Ja. Het is zo lang dat je die macht. Je was ik dat sloepen was een maniacs. Ja, zo.